Cześć, kolejne zadanie z pochodnych. Tym razem mamy do policzenia pochodne dwóch funkcji. Jedna to jest sinus x plus cosinus x, a druga to jest tangens x minus cotangens x. Oczywiście bardzo prosto jest policzyć te pochodne, bo tu nie ma żadnych mnożenia sinus razy cosinus, ani tangens razy cotangens, ani nic takiego. Wziąłem te dwa przykłady, żeby wam pokazać, że po prostu trzeba pamiętać wzory, ile to jest sinus, cosinus, tangens, cotangens, pochodne z nich. Czyli takie lightowe sobie wziąłem zadanie, żeby wam po prostu może jako wprowadzenie do jakichś innych zadań, bo później będą te sinusy, cosinusy, tangensy, kotangensy w wielu zadaniach występowały, więc takie jedno zadanko proste będzie ok. No to lecimy. Y' równa się, oczywiście bierzemy pierwszy przykład, czyli jeżeli ja mam policzyć pochodną sinus x, to pochodna z sinusa to jest cosinus x, plusa sobie przepisuję, a pochodna z kosinusa to jest minus sinus x. Czyli ostatecznie w pierwszym przykładzie pochodna z cosinus x przepisuję, a tutaj plus z minusem daje mi minus sinus x i to jest wyliczona nasza pierwsza pochodna. Natomiast druga pochodna tangens x minus cotangens x to jest tak. Pochodna z tangensa, a to zmieńmy kolorki. Pochodna z tangensa to jest oczywiście 1 przez cosinus kwadrat x, minus przepisuję. Pochodna z cotangensa, weźmy to sobie na zielono. Pochodna z cotangensa to jest minus 1 przez sinus kwadrat x. Ok? Dobra. I teraz tutaj się troszkę tym przekształcimy sobie to. Czyli tak, 1 przez cosinus kwadrat x sobie przepiszę. Minus z minusem da mi oczywiście plus. I tu napiszę 1 przez sinus kwadrat x. Oczywiście ja te ułamki 2 będę sobie chciał dodać. Czyli muszę zrobić tak, żeby mieć wspólne mianowniki. Czyli wspólny mianownik dla cosinus kwadrat x i dla sinus kwadrat x to jest oczywiście to razy to. Tak, bo przykładowo wspólny mianownik dla trójki i piątki to jest 15, 3 razy 5, tak? Więc można to tak troszkę powiedzieć, że tak jest. Czyli tutaj muszę dorzucić sobie sinus kwadrat x, czyli w liczniku też dorzucam sinus kwadrat x, tak, bo rozszerzam ten ułamek o tyle. I to samo zrobię w drugim ułamku. Czyli tu będzie cosinus kwadrat x dorzucę i tu też dorzucam cosinus kwadrat x. Dobra. W liczniku będziemy mieli tak. 1 razy sinus kwadrat x to będzie sinus kwadrat x plus, bo tu jest plus, a tu jest 1 razy cosinus kwadrat x, czyli po prostu cosinus kwadrat x. Przez, no i co? Licznik plus licznik, a mianownik bez zmian, czyli tu będzie sinus kwadrat x, cosinus kwadrat x. Po co ja to dodawałem? Bo tu w liczniku mamy tak zwaną jedynkę trygonometryczną, czyli sinus kwadrat x plus cosinus kwadrat x to jest nic innego jak 1. A mianownik bez zmian. I to jest wyliczona ta nasza druga pochodna. Tak? Czyli fakt, ta pierwsza z sinusem, cosinusem była bardzo prosta i banalna. Ta druga z tangensem, kotangensem. Zastosowanie wzorów, tylko że ja sobie to jeszcze przekształciłem, żeby z dwóch ułamków otrzymać jeden. Przeważnie tego wymagają, zwłaszcza w szkole średniej. Na studiach może niekoniecznie. Może i ten wynik tutaj, że to byłby 1 przez cosinus kwadrat x plus 1 przez sinus kwadrat x też by było ok. Zależy od profesora, który was uczy. Dobra, to tyle. Podoba się, łapka w górę, pytania w komentarzach, a ja zmykam do kolejnego zadania z pochodnych. Cześć!